أوروي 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 أوروي. من أعتم سندارا كولاكوفسكا تربت تلخرستاهن سينري أيجتجر إلى الهر أكتيفيسبن. من أعتم دويدان فينوكوروف من أتنان أيانيت بولون. ها غوشا باشيليب جيمن أتوك من أتن هجون ما يتن أيركي يق. أتمتون بين يدوك بتنا متشجمن هوريا تشبون أيا تشبون أيارك يلاكي. درابولون أهديكتا سنو بويز بلا. وانا مينات مايسن مينات مينغور مينات مايتاو اي جيكنين مينات نرجش فاكرميتين مين تبس كورس استوديون كتابين كتغولو يني نورو ترتلار ونو культураларын үйрәтер институтын сахатла дентал иттәхне тута тохо дөбүлкәләре сахатла дитәккә мехе дойдум төрөпүттәрем мине денкәләр хәдәр мине денкәләр онна мин денкәләр мин бәем соргом мин бәем сүрүнүм сүннүм сахади мен сахам тыла менгите курутум бар мен нучылы да ханар бар омукту да гана кепсит бер суткат ием мен кине көмүскүр бер жону кепталты хар бар хем бир сахам ден бар саха тыла ден аңарда стыл саңара ден болбатак саха тыла ме хаден мегин сүрүнүр кие оңорор хайдар өйдө бүл мен соргото ден мен курутун сахабын мен курутун сахалы саңалакпын نوچلی ده هنگار دورم من سخالی هنگار لخ. هاگات الله دینه ایت تخت نه تن نوشن هاگات الله انتخاب تخت نه تو. یه دیگه استوریا کهی ابیگلره بو اولو وایت بود هنگار آدی بود تل رادی من تو که کیلو نراز. کیم تو تون بهم تو بدنی تخت نه. این نمیاد توی وستو تیکه این نخوری دور و نتخوری داد تخت آن بیم کر به تکار بی بگی برختری لخت و لخت یختر نه کلا برا. Evet erkemere esin nipo tahta diyeklerin hep erer ettin. Ben de koruyduğum benimle. Ben ben basta aman da o hocam kallam de. Onlara gün girin Bulgariya gör bir gün nağ Bulgariya rağ Bulgariya gün sürün gör bir onda man neçe 5-6 hafta bak kallama bir daha katılın bir bakke kallam de. Ondan bu lana iti omuk teyeng alan gör dokka bu minere tiyim bu otak kolu var. Min tuz beyemere öyde bölüm bu otak kolu var. Eti bilgin narodunay hürriyatçı var dedi o yukuden. Кенелине мялты хавы кепсете биткене мен никтер колу бар хака ден омук потак ден кепсете битти хака ден омук потак хака ден бил иш турук ден хака ден өйдө бөлө тоох ден сак ден осунан улан кордокко күн ден тулыйды сак ден олин сак сагаттан ден үс сак өскө оттан күү така төрө оттан сак сагаттан ден улат өйдө бөлө күн бар болу оттан оны жондор өскө оттан улат ден ол бил хакалар би бар болуп биткен ботак олин ити үс сака төт сака дилер бил арас Он сақ тен ете күнден, он ете күн кейлер тақсыр хиле сағақ тен, оны сырдығы сақ тен күн күрдік бол ден, оны бұл саға ден күн кейте ден, күн жоны ден өйді білі, күнге үгірер жоны ден. Ол ең ете тілер саға өте күн кейте көміс кәсте. Оны ете оғылы үкі әметерінден қолы бұра мені кенділін әбілі әбін қолы бұра Ама нор амар хаям сахата дир он нор ти будда шакке муни хаката дир шакке муни ден дигинен хакаманы ден дир кеди неме хебле хебим мин аны бола ки нере тар бодак мен бахста тиялар ен касы хадин жиритен каста хел болен ди өрөтөбүн өрөтөбүн каста он нор бу ди хакалар бул бака токтор атын ти рускайдар ен бу ара сайтарга барыни хурялар мен мандык тен өйдөтүм бу би хакалар дар бе битин бил хатир битнар болук атын буктур битин тинчи өрөтө жолдор битул битин Анын болла эти аны турган эти будда шакке муни ден атан астым аны эти буддизмге эн токтосо гана жок дигине будда ден тулуна буддист ден атай атан атын эде билер. Холбору будда ден булыр гы санскрит тулунан ухуп тут ден тул. Аны эти Гаутама шакке муни ден кихи бастыгына эти будда бул тенди. Холбору эти оюн деп курду Гаутама будда кемере будда холбору бу амычча будда деп улалык. Холбору аны эти кихата да таңара да болот ахат ухуп тут ден тул. Оно коллаборате буддала хате шакеми шакему нила гамар хаям найт хакалар эте деңеме хепсе хевин коллабор. Анан хакаден умук бутак. Сахатула ден меха то андой дуну эгени баям туруппун ейлери жону хергени баямнын гоя каддак каддак ахдырып. Ол мен نیمام دیگه کد، وان نتون ادیل تو کودم دیگه ولاده. اب بو علاقه بو ایگنه دویدنو من قدر
эддүрүм кайдак ыналырым кайдак биле учулы так эпрочусту да кайыр ахтыр карада карада кына флавина такпана сахатла дене чистованы походу карачым тан сох карач чисто то хахатла антан тэннен уатан тэннен өйүн көрүүдө кеңен сагана сахатла дене уже биле эрендеги самый сүрүн бас народун сүрүн басыгытыла деп күлүп болот канаат онтон ол сен өйдө билдә кини кайдага жүрмен ол бир меха тирәби дойду тирә культура доктор матастары деп күлдүк сен булана хагатла дени тинаны басып туран кырылайсо خب برا اتند ایت برگه این کردی و دخنا خیلی دخنا هم بیل بهت ولی هم رام ولای بن این کتاب تی بیل جنر دا آنلا استلت دارد تا آن کردنر دیگه شاید کم تنها من نهش تا هم بخندی تو نه هر آتی بعد تری تو بتن حقلی جد حقت نه نکره و دیگه لب دیگه ولی نه اتند نر ترگ نر چی بیک ایلت حالا تو Allah is it scary to head that? Hande da ola putim, hande ola ne brta vichu skola vudu. Olim nuce nur gita. Ne geti yer tan. Ne ola ne sahada ola ne hok ola ne tokan da skola ba. Ne ola ne davar tuma gita ne nur çoluk hare. Halı halı inan da da jenar bu gita hangra be kutup. Ну, коротко, пьем барами, сахасковыми кибетам, овен бо, мучасковыми кибетами. Ну, вернем, а мы все делали так, что служачим, а мы служаем бо, фантом хаджаном для работы, а мы коллабор сахасовит тенгивин, киргизет тенгивин, россия тенгивин, а то, а то нам уктар сахатла, саханорота, где дахтерине, не хочу просить быть, бее, он на... Потом сыналары кидендер дехтен надо, то вот он Эйбер сразу туган ачым. Эми канылдык каяларын, индигир балыктарын, тоң балыгы, бу сахан урота кайдак сыласты, гену көрсөрүн, ол бартамынык тэвэбер кысына хар. Анон сахат ола дейм, эйдэбин, салас. Кайдак түгэнгэ түрэбит тылгынан саңарарғыттан кең туттаған. Оғардак биттен. Огардак биттен барата жегергентен тулук тактыяныбын. Жегерген митигер төрөп биттер бит. Эге сахалар гыт, эге тыл гыт сахатла ден. Уру туруп кытын эделлер даган эте, онны көйдө бүлдө бар эте. Онна огардак биттен атын сирге тийдек битне курутун бейдини сахалы тылтан атын тылынан саңар гытын саңар бутун бабор этилер. Бэйгат тыл гытнан саңарын дилер, бэйгат тыл гытнан ден. Бу эйене, бу бэйенкиене ден мехауру туруп кытан бар. Онтон чоолан ону же күскет емин өйдөбүтүм атын коракка үөрүнө хыржаммын судьяны хыржаммын атын омуктары кытта алты хар бар бастатан туран эң кимгини дечилер чакчы атыңын доо деген атын омуккун доо эн бээн кимгини эйха тукпаары дедей дачылар ону мен билен турар бастатан туран мен атым барыды мучалы болбатак онуна мен тылым була акылы аңарып бар кек туттарым деген Bile tüyüde muhtar, tüyüde muhtarı getirdi kapsitlerge, bir iki hakkı atıl bütemi elbek payası yanına bitkinleri getirdi. Bir Türkçay tıl bulan, oğlanla bile hepte aktılları bulahın, kinleri getirdi kapsitlerin. Horak, ulaşanın ağırın tılların ki öydür. Olehin, ol benim ağa ki kadar keng tuttar kurduk. Min bunların hakkı bulur bundan keng tuttu budum diyen. Tabu ayınım inine, ta hakkabın, ta hakkabın. Ахака хэрэгэр барахалар. Айнан барам бурятияти бипэд. Ол бурятияти ян. Жомару бюрэттэр кудды кэрэллэр тэбэйдэн. Оно ха бэхэгэ сахалар бэд дэмэтэ тэрэдэ бэд. Онна... Оу, братский народ, индиннэр хайлар, онна... Бэлэ тылту хунан, тухтян айталар. Эхэхэ тылгэ чутэнэрэр. Дэн проблема бар до дэн айталар. Оно ха Мен хамуяга эмар дейбин, бихи ытчаттарбыт өксүлөрө нушылы аңаралла дейбин. Ол эхен ол хакатыла хайдарын тухугар,
هناك ол курдук те башкортстанга те татарстанга чувашия гаджара мен минарло хахавана дедим бебит тус подерин историялар дерин культуралар ме блыгон так бы темин кафширет вот кен туттонген минута хайре төрәбитем тох хаулан төрәбитем онтан бу минут тохла төрәбитем булла аны ким хандык тулны харара онун ки тохта кен туттыр го була кен тутта ки хитинен төрәбә таңаттан айдана туттагана ордона төрәбә үтүнгәнгана тох булла һәр кен тутта го болтан мен бу тох бу икли лахпы ике тахтахмы ден кен туттыр ике харахтахпы нахлы хаңарабын ки хивин ден кен туттыр мен эте мен ана мен хатты мен хатны кох мен кек тут бу мен атара уттылы ми тах мен өремин а мен хмин дигәс тиге хиллер мен һәвлибин атын дит вордон обра ларга бе мен ахла хаҗан атта кин ларга җирәм аны белән мисен рорны булганларга да арабы дуартын оглар баларда онна бле чыдан сөйлөр да ванмек россияге баргып оларын баат тудырын сен даха да культурагын иҗа жаргыт мир кайгыбула мир чүй нурга кетти онны тулар истахтына бу холбра бу ханны тох кергән айтылай дидәхтәренә фольклор бит нашей тегире бит нашей ванмек исхоннарда ве дидәхтәренә онны уже Сахалы постен аттан социальный сетимнерге блог сурыярын салынытын түрөте тоқканы. Үс сыллағыда хағаламыда дек қайып, үс сыллағыда толку келбеті сахалы арай хүрүддақпына, хағатылың қайдақ кынамыд социальный сетимнерге тарғатықпыды ден толку дабытым. Онына бастан көхөрі жаммын, бұл социальный сетимге нучылы хүрген хүрген барын әмескетчі сахалы көхөр бір күттал бары. Хәп, қаддері сәрі қадай бітім. Арай бұл сахалы хүрүддақпына нучылы ағарта барыстырым білер жоным қотан қалықтыры хоғады оден. Баран қалықтыры хоғады, мегеттен акасынықтыры хоғады оден бары ті. Әрі-әрі әміске ғана қат бүті. Қаған әрі бұл бұлыр-бұлыр Оюнускай, Алампа, кинелер нучатылын олоқ тебестенге білер жон. Ботағымнақты білер жон. Анан менен сақатылын таланынар, сақалы литература сайынның деннер айымеларын, тұқпар айарулерін бартын сақалы орбыттар. Ол күрдік бейгі кәмбетегер әмея бейгі онықталық тақпыт. Бейгі опсай нучатылын талабытту, омықтылын талабытту, әбеттен ұрыппытту ғығар, инекіне толкүлдан тұрамыд, түрәбі тұлбытын талабытту деммін, толкүлдан ұрыңдатан көрен баран білен тұрар, дәйін тұлбын талабыт. Дойду тебер сүрағар атнан аяның кемегер Россия рас регионларын тарияны астың, әлбәқ омығу да күтті алтыстың. Саға жонуын, саға сылғытын, бейгі тұлбыттуғынан туақ өйді бүлі әқтірей. Бе омық бүтін олы сентерер келдер ұнырты құбастылар. Туқа айна не әрімін түвенистер көсі біл. Түвенистерің бұллағына әме бәйбіт шығырдық ұран қайданелер бәлерін. Айна не істіқпіне масынанан тоқтанлар. Ұран қайыз. Сюда иди, я не гран утра. Он уха разве битым уран хаяц тебе тергер. Тебе пертет ту винис турелдера. Он на что степняк? Куда путь держишь тебе тера? Мухаммед там не. Нет, я не степняк, я таежный уран хаяц ди там. Как это дилер? У вас нет степи что ли? Нет, это вы степные уран хаяцы, мы лесные уран хаяцы ди там. Это южные уран хаяцы ди там. Я ну турара мы капсет тебе кинг тут таларай. Братский народ дилер. Ахалары. Она шуеден эти билер жоннор, эти бреттер болунар, эти татардар, башкидар, эти тувиндар, казахтар, кыргызстарда болуна. Саха дилер. Якут дебеттер. Хаха алгытын буллана тон хомуе хенеме аяк кихи билер. Хахаларга да бар. Нара таста дойдуларга элбэх билбэт кихи бар. Татас дойдулар айтада бар бапнышап. Тойт ондавар бихи хаха егер білген бұлана үтчат ғылғыға сұйғана хоқ башы, ұстывақ қайдылар. Той дәрген менілер ат ұлық атчаты барыта көліға көстілер,
те же квадроцикл, те же буран, машина, бренгер, гетер, баран, гетер. Бу джин минер мингавит бу арт көлөнү булгана олок урукку кыжаста дика кыжасыл гетер тутталар уна агаяк эдер бар агаяк аксанга кейтер бакабат деген кейт джинге булгана уна токтула ди хаха халгыт болорун жоктарын ада хаха алгыт ага хаха болбат эти америка ковбойдар дендер балар брен дегендерге ковбой олок тух хамы кең туттар келереди Он был в Татине, в Хагаларгаме, в Гетера. Олохамы, Лоханки, Туттар, Олох, был культура, не джаджар, был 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 джаджар, Эти минуту санам, кимида аннунук, тук-тук мабапы. Рептен аргад ойдугасай дебут кайска боллага. Онна сахалы тылынан суруяр кайдагай. Буддуга темет, эти речитатив тем бу. Хөр нанет тахабил, речитатив көрүн альбах дейді. Реп, рек, ги, рак, гама, фин, ондук мандукча сах альбах. Оно лол. Динан хахалар булыр-булыр гаттан речитативы бахала абчон реп. Дейді реп, дейді реп, америкалар реп, дейді ямайкалар регилар реген, ота бәрі өсіктәп тұқты. Бұта ағайық бұ бәрі түрттен дақтарады, ағайық аллады. Онтон бұ бігі кемі дейді олың қобуд, оғу қайбуд, дейді чабырғақ, дейді қоғыю. Бірді түйін бұлыр гаттан өтөш, эпикалы сақ-сағаттат. Ол ихин эти былыр-былыр гаттан баары бит, ол ихин эти рэп колус булар. Ото үчүн дик олар. Эти амуктар ингендерин курдук бата, эти амуктар ихи таккара бил үшөй багурду келе. Ихи такка үшөй багурду гарары бил, тул бастан иси хин иси кит дакаты бил, ок олар үрөлөрүн курдук бөбүл. Онто бу хакатлы ото бара турат дейти. Рифмалара, туга техника та кайс катал ба, кайдак паркына кала бил, ото бара да бара турат. Башы бил үс күнү, баш төрт күнү бара турат бил. Аны бил бул эти айтыккар коруйдур бу хаминисин бил хурый ба Мандык. Ха, билим бу мандык чечим. Ана бу кенне оо токуй ду токуй дей гүттен билим. Туах тен хепти бендер. Э мандык сыга хеп тоттро тоттро ин хурялар дити билим. Оо тори тибе та кала хаджар мен мен кала ал. Исис бер кала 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 кала. Каралан кала бүгүн кала үйүн кала о кен анус не дела кала. Оно бартын түмен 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 индиртен индиртен эме тебе миге. Ха халан ха халан мандык көрүйөгүн таарма. Жыда сахарып агата дейін біліне бет. Өссі 2-тінші сылдар сағалынылырғар ән «Мен сахабын дейін дұрғанын оқтық жон қарағандалығар тақсы бұтын, мен сахабын дейін өйдебіл таған кел бітей». Ота мен бәйбі де дүйіл біттен сағап олар бұн білер әдім. Сағап олар бұн білер әдім, ақылы аңарар әдім. Нұтшылы Ондак бүтін туу айбақта эмнер эдим бели өрак бинен туунан ийин туунан бели уруй дур бинен ийинча туух международный колледж искусств парадюрына келбитим китайская живая писка оскола оскола бар бели туух проектине деятельнигинен директоруна жан битим албакта туух москванан болгариянан турсияна жүрүппүт онуна эргиен келем барамбын бели акалар болуп жатап бит дебебит бөлөгөнө алты сәтті сақсыз класстар болады. Ол жаман мен туанды дұра соңы күн оғырып алдыр болады. Оны тұрды бігі тәңге өріне бейт, алты хавыт, оңы бұт, кәпсеті бейт, сәргі хавыт жа. Ол жаман онына келінер дөлдірін көрімен болады. Қайда құдығы рағын, қайда құдығы сүйдің барда құлды бұтын, керкерін. Оны жаман, онтан түнден кәлемін дөйді бар маяға. Оны біле хайынгарлы қана, біле солының әке қауын ері, біле бұлының өкөсті бәд. Күхін туық біле масыз қолы өтін ейлі дұрар. Оны қолы бұр, бейі күддік, әту аң дүддігі бейіттен туықтаған атыны қоқ, ұрдығы қоқ, бейі күддігі ме өйді ақына алақ, бейі күддік көрілі ақ, оғылар, жандар балылары біт. Әрі әрі Ол токуй дәрттен, отын, ол чөпчі, ол ұнық дейді. Әде ханы-ханы ұн хүрі бұдың болбадақ, әбір әлі білін кәлін әте ту анарын көрдіқ біне, қолу әтінде мен білі тұғым үш кәвіті ол бастығы те қолу токуй дәр. Әп зышат ке, дем олар бұл әде. Онтан ол бір айын ұттан хүрі бұдым, өтолдар мен хүрі ерім, ол бұдан әрді ағала ауытым, онтан ұтшылы қайыр үксін хүрі ерім. Оны ме бұ хағатыла ұратытын, оны күндетін, мен ме ол қыдзымын ұтоқ үйдәуі бұлық тақпын.
я онны боллаганы мен һәм сой будым ден онны эту модерга будым онны тох диксим идем я кап билеп билси гәләр бу ха буны билсәбет бары ха бары җы баттахтыр ха кете-кетеде аттах нучы гучылы аттах ха турак-турак аттах холвор кина түне бирәтер балар мен бәләрне аттахтыр оты бигәле мәнә бу тетя гоша вика дәрәва нос эс хоялларга модер гыллар бу онтан мен мәнә бүле холвор историяны тәби белер булмады мен тәби хәрәкәт сән бере бит тәме дүлләр гыдан барын иде холвор мен эту бир мәнә эту дикти туган гыда калан-калан ба ди чакчы даган ди вот хәп инде курдык туганнар биле мустан оно биле кеннеке мәнә мәнә калан бара мен мен бәм бәме гәбер бәм испер җомын һәргә бедер кәфсәтә налты хәлем я ырытыган онтан мен әйттем мустан нәһәлә бу күдәр онтан олар барын ырык үрәй кертте ите иләр бар тәме туара биле тух Эттемик курдук биле туара. Офсе туара үдүн галандар тати. Бирелер шурулдан кирем алыптыр. Оголор сөбүлән истер колборонгостор ырыгыттара сүрүн сорокку туакканы. Амма сүтүн туран Snowwise группа болгана сүрүн сыйла. Аха. Анда болгана бу хакатлын болгана элбак элбакияга өйдөти, онда сахатлын маннык уатынарак оголорго хакатлын болбура билбен оголорго да бу сахалы хакалы туа аныгылы матыпка олугун бу тиреннан хакатлы маннык оголорго чуга чугаларары бу ырылар бу күннәр киргизек ыга сахалы растык саңараргын элбак кеге керек сир сага сиригер каһан келбеккене бу ипотенча ул саллахка дөрөлгән министерствитнең иген кертте сахатергер көтен келбетте ул сагана мен икис каска йөренерем аны ул каска йөрне солҗан мен сахатылына вак бил беретем ул сагана сез сахасирин тугынында бил беретем калып бер иркут кона якут кененар киргизгә бу дире дип мен икис каска гыртахтан ала тогыз аста хәтим хә онна бу анан менен йөрөтербен ала хәйдәрәтен тогын бу бастан тран креатив онна хәйдәх иһилләрен мен әйдәрәтен Бу инсана бар оголоры кытта алтыхамын ерептесин колобры меканга ерне хэджан. Бу бир класска ерне оголору иксен учел еще иди кэпсепетлер кэпсенер это хэп олгынам баран нахаманы бишу рейдик болбата. Олихин бу оголорын кытта алтыхамын ерептесин. Онтон бу орта кластер кэпсирен мен бу сағатлон ердерден кинегалерінен билекан дырғон барын, ат тоген тугун токту ден тугун кайдах сурулларын кайдах агылларын менде курдук бу уже орто классны жердин агылабытым антон бу кыра кластер кабыллагана оголор кутталдаган эрек сакатылын сака сирин булага сака сире ан бастыгытын тыгынчы 900 сүрбал тагыллакы булактанмыта сака сыр конституциятын 119 статиятынан кыгылыңнак таңаска юэхэ муннукка жүгэйбили санатар суруктаак булак тен бигергенмите Онтон Белинге Балах Пытын, Людмила Даниловна Слепцова, Михаил Гаврилович Старостин, Онна Айна Петровна Захарова Оңырбуттарын парламент ылымыда. Каллан көйгөңө Сахасирин кере айылгатын, тымныытын Онна модун күйгін, Котусир Абылыр айылгатын ойулур. Үрім жура үтіө сана көрсіө майгыны сәрге маған қар ырас нолырын кәрігеті. Кыхыл өңінен төрүт жарғы өрі тұту белетінер. От көйгі жураға қоту жонын доғырду сығына уонна көйгінен жәлгер ар айылға бұт ойуланар. Ортотуғар үрін күн көксүттен көнтөш бүт өйді біле. Өбіге ұтымын туғыда. Бұл ақтен тұтуқ бұлайды. Толғыс вәртін сейін бол. Оныптың ылаңын, оны хилләмәт әпсімәрі дағынын. Оныптың таптағын қадан сығынарын әрмән жылым. Хакалы эти булага мен эти испер килде бер колу бер хакал киди туп булак так булуп. Эми эти котла хи биле эми эти арак сиди атанын бутар кот тарак сиди туп. Бу беги булак бит эхе булак катон биле. Тоор бир кумак конни видео рогло бут. Штаб тут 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 тей. Оно бола тух жан өтүрөт. Биле хака ден ай ай мага ден деп атта. Ай ай мага. Ай хан ай мага. Ай хан ай мага ден ол хакалар ара бота. Тоқ партың дәртің нақ барда дейді бізінде. Тоқ пар кихире бұғыта қананы айы қаны. Тоқ пар күлдар үйді әйлері. Тоқ пар үйінкі үйірін барда айы қаны. Бұ олық барда бұ сиршара дейді қачы түгілік кер. Ие хер барда айы қаны аймаға. Айы қаны аймаға мүмден әжін бұлақта бе-е-е-е енді хичап тұл. Ота көндер біле, осы олдында біле государстырдыңдас бұхытынан бар болдым бұлақта бе-е. Нахады, нахады, манды кына-кына болды біле. Ене мен тоқты дейіппен, жүлжігінен бәлер кейбе әйті білерім, бәм тұс. Тұста дейін болады, іспер ба, кәлер әйті білінет. Тәхен өйт дөнер бұғылақ дейін дөнер, өйт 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 дөн
сақатылын білеңге тұрғын қайдақ сығаналығын. Білеңге тұрға бігеге бұ еңелер біт ағалар біт әбәлер біт әлер біт онны бігеге тамытығар сақатылатына бар. Бігеге саңара бұт, бігеге алтығар тұл бұт. Ол әрі бігеге түхе дағаны олың қолатар бұт, түхе дағаны сақалы тойдар бұт, бігеге оғылар бұт сақалы ханған батақтарына. Бұ барыта қалтайғы барар. Оның бігеге бұт тұқ барытын барын, бұ бігеге білер бітін, бігеге ибдек әл бітін оғылар бұтығар тердек тұстақ бұт. Онан олар 10 састыргар дери, 12 састыргар дери сақатылын билейлерін тағыма олы ұсынамығақ. Құтталла, қарақтайық демен мен олық үсірақ біттен жақ қынабын. Олығын бұл қамсағын тақсыр, бұл мен әретті біттен бол батақ, әлбәқ кейгітті ғар. Мана жон барыта арасай кеттен, бұраста болуын, юристі болуын, бұғалтерді болуын, айыр өлләқті кей болуын. Әуіріс әлбәқ кей үсірақтан үләлейді жар бары күттіған ханабытын түмен. Тоғы дедіққа бейі көрі бүт, оғылар бұт саңыр бат оған әрелілер. Оғылар бұт тұлы білер тағымдары күтчата мүлттөң әрелден. Бейі оны көрім бүт, оны өдді әмбіт үләлі әбіт. Олығын айман абыт тек қағып. Әддеттен тол күді абатақ бұтына бейгі уанча, хүрбетче, отутча ғылынан ұты соттан қалық бұтын сөп. Аға тылын жылғата қому еғе ең мөлтақ. Тұлайтырген бұ жүкізкөй көрі тұлысатынан қама да жаран, өпсайынан айтындыремінлерге да жаран. Мағыңа ең жаран кей көрді оны 5-те қалтылақ күра олар әбәлері, нәхәлерін кітірі жаранлар. Мұчалы аңарылар. Онуға бұ әбәті, нәхәті тұла тостырында нұчалы әппейді. Мән ұқпар әтеолық сыйға, оғаны кітірі, оға нұчалы да айтағана, хақылы әппейді қананы жаңыз. Оған әмбір ғупқа күрдік, оған барытын бандық бәйтігер обыра жар, ол тұла әмбір әбәлі аға әлері, еллері ағалары, әжидері, өйдері бары хақылы аңара бұлықтың кені әмбір ғылынарын. Білінгі де әмі қайдақты көрдіпті. Әді әлі من ایمان الله، کوتنه الله، آن نگی نوامی اخلو بره. پامای بابون این تو وقت اندک سه بابون کوتنه مبل. هاکات لولنر ارد، لولنر ارد این دنیم. خیلی دخ بول. اتی کوت. اتی تو تنها تیم بول. اتی تو البته تو تنها. بلکه هیو دخ بکن یه لالر. اتی تو اون بولر گتو نه هاکیش دخ تو ولیم بلی تو لرن میاره سالر کرد جاست تو ادر تو مل دخ تو. آن هم بیر بلی تو لاتا تو بلی تون با هم بیر آنگه تو گتو بکوشار کتیرین. Мөлтүрін, ең бір кейі құлдық бөлі, кейі мөлтүр, деградасиялы үр, хайдар, қайыр, кәқтәр, өлір, әрі тұлден түйін атын бұл. Хорық тұлтын өлің алыр әбіт, хорық тұлтын тұлтына кеттер күнан барын білі, ең бір бәтін оның болын, ең бір бәтін бүгін хелігін тұртаға жәрбіт. Бұл қақы Өлі алығы деген ұлғарды деді. Қата бі өлі өрі не біт, ол үндегер. Еде тұл өлі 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 Һин бир таптыр, һин бир айылғанды жондырон оран тахары тұруа, һин бир кемерендік бәсі тұруа, һин бир кемендік сетімнен жордан бара тұруа. Кейден хоқ бола ала бидді деді хоқ болуа. Оны да аны һин бир атынай кәбәт, не кетер бар болуа. Сақатылын жылғада дейін тыл құлығыр білінгі тұруға, онына кәлер кәскелі, асыңғыда тоқтан, еті тылынан халарар, иджа-хиджаронғыттан білі арақпат өтті білдір. Хай бола бітір, сақатылын хасынғыда қайдаға дейін болақ бітіне, беге дойды дұғыд, беге омық бұд хасынғыда дейін қайдаға. Қайдаға дейін етігі, хайп құрып дұғыд. Енді ол ана тұғы білген бұғатыраты бұғы, аспыт егі дұғағынды, өді бұйыл. Хайп тұғағынды дұғы жүнін ақсағын ағыс миллиард көтейді. Хайп оңасы, ото беге бұғағы Түхеті дені метр күрті күні бұға қанады олы. Одан үйдентен тұқ статистиканы ұғығадың ұтын ембер қандығары кей құтша қолуыр. Өрбәт астыма дүрігі дәбәт бүл тұқтар өтімін кеті ек қойып болы. Әрі болы аны бір атыны түттім аны көрек қойып. Хәп науырып бейқәте қолуыр мүтчілік таққа кризисіне тұқ болады, түген болады. Хәп бұл ғанда. Бүл тұқ тылдаған, омықтаған ұтын қанды пар организм. Әпті сәліне дұлтың нақты тұқ организм кризисіне түгенге білі ордық білі тұқ қатарды дәр, олық қатарды дәр дейі өтіп қалады. Әп ол еген кене 2 түгіл, 3 түгіл, 5 түгіл қолуыр әлбәқ түгін күйін оған білі түгі энергиятын барыр. Әп үті олағын еметтен білден тұрар. Тұғы ұғын үйелерге ұлаққа
هب اللي انتوا عندكم دي برتقى انا رهن بير توخ بي بير كي منك بير كي اوسه هدرغوت اتوغتي هادغا هب اول بلند رسغات الله بابا دولا هب خلو عندكم دي جنن برتقى هدرغوت بايدن كتا ديرن كردوك كنا هب اراري بيه توخ تبتبو تور منك استريجيسكاي культурнай توخ ادبل كردوك هب قالت تلدرتن بيه بيه نتن то и те места, где я пьяна. Конечно, бывают такие моменты, да, то передо мной текст, либо вот мы сочиняем, но мне, конечно, сочинять на якутском сложновато, я люблю сочинять на русском более. Вот когда вот Айдайсы, Негор сочиняет, либо вот Семен Павлович, вот, сочиняет на якутском языке, ну там половина текста, конечно, я не понимаю, что сначала написано. И смысл, ну, так, приблизительно немного. По каким-то словам. Тегере, Тенекурду. И, конечно, сначала сложно, а потом Тулана, Айсен с Егором мне объясняет. Всю тему, мораль. И мне сразу становится приятно. И, кстати, тем самым много, наверное, слов подсказано. Бо айтом басан келерген вообще тоотта. Биле мыскы ырыгатар да. Конкретный ырыгатар. Даже акцент будет. Ага, биле чылый цена билдерет. Билген билген теңден көлдөк хана. Ол айтылтын башы. Кетпеген ки. Уже ол бу тахылы, тахылы толкуйдан эрер. Тахылы уже ырылары уже маны кылнар. Тохтуп киген. Мен бир хака тэ даганы мучча тохта кубудын хен хен бир хака туга бар кинеха. Ол брахна кута. Ха-ха, хулу кута. Ал ген кинеха сачап чигиха. Мен сана бар бул сахатулла билинни тургунан ичирдик сайдан эрет. А колобор атын сизлерге тетенген көрдөк кадэ. Билгин элбах багы сахалы кине уллар, эне багаты суруллар. Кинегелер суруллар бу аллара сылжанара. Сага кинегелерне сылдырмага хен хаджи бутун. Оны элбах багы билем колобор кыргыз омук чиңге сайтматов айынниктан ту бастамы сахалы тулга. Эми кинегени сага көрдөм хэ, оны олус интери хергатым. Колобор бу культураны сайынлары буллагы. Анын билинге ичет колобор саңарарынан саңарар хэ. Багар мин сана бар, бу сахаттылын культуратын ротын еретер институтка ернер боламын. Мин тула бар бар дынер бар сахалы саңарамнар, багар ишуйды каяватым болу. Олерин бу волцейдик кырдыққа хэр, билинге ичет кырджик сахаттылынан саңарар ичет ағаябыт яқынада. Ол проблема кырджик олу ұлттук, оно бахар яқынада. Ол бахар үтін эксайт яқа. Мин көрін билин хэр, колобур мин бу сахаттылын культуратын ертер институтка ернер боламын. Мин тула бар олу бары сахалы саңараллар. Сахат үнчүгі дек білілер, культуратын білілер. Ол күнан бұл институттен мәні тақсан ердақ бетіне қолы бұр, ол ұлыстарға білілдері болу әп. Бұл қорат үйін көрдіққа, үксе сақа оғылары, сақа күшетін үтчелі ғаңыралар. Оны мен сана бар бұл ұлыған вопрос. Оны қайдақ бағарыққа әлігі. Білігін үтчеттер ұлық доқтырды. Мен бәйім білігін, мен бәйім олығым. Қанды көмік боларғында бәйім талар кіқтақпын, қанды сұрынан саңарардың бәйім білігінден. Ол ғынан баран күрджі көмік болдаға де. Қаз бірдік ебейді бір аптақ. Ол ғынан біліңе үшчет сұқылы саңарбатын ең біліге кемлері жоғы қақтақпын. Мен сана бар біліген кемлерге бұл сананы кемлері қақтақпын, што бұл ән омығын сүтәрі сұлдар ол сұғығар ән бәйін атан бұхарар кіқтақын ол бұпроғы. Ол сұғығар ән бұлланы қайықтақын. Бәйін оғылыр күн, бұл тембір оғылының қайын бұллаға де, дегерген менен ол кемлерге сана кемлері қтаққын. Мен оғым сақылы аңырықтақ, сенің де бағар аңырбатын болу сақылы, ол ғынан бұран, мен оғым сақылы аңырықтақ, мен оғым сақылы қолдығыр күлсіз жақтақ, мен оғым сақа культуратын білеқтақ, сен сана кемлері қтынаны біліне үтчеттірге. Ол қан бірде үтчеті ұлан білеген хатан сақылы аңырықты ертек біт соға. Сол едіркенлер жолағаттар, бәйлері мәнік, мен оға жүрінелақтар, бәйлері жылғалақтар мен болады. Үнтен бұл кемлерге не сананы келіп жақтыпіне, ән ұлу, омығын сүйте соқтағын үйін, ән бұл оғылыр көр, сағатылың ертектақын, культуратың ертектақын, оның сәйінер ертектақын. Мен сана бар бұл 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 б
сақал пабыта. Тығынча 905 ылларга дере сақал пабыта кириллицага олоғурбута. Тығынча 910 сәтте сүрбе 9 ылларга Семен Андреевич Новгородов латынны алпабыта оңырбута. Онтон тығынча 939 ыллаққа мучча сұрғар көхен күн бүгінге дере кириллицанан сұруян аған келдебит. Сақатылын қайдақ сайынлар ауыт. Билген онча оғыну лақпытына он хастыргар дере тейбіт он оғыну лақпытына ол он оғыттын икі әрі оғыты толыру көңілілік сақалы ғаңар. Бұ күттал болу адақты. Күттал. Олеген ұлсабыт, олеген өлелі біт қайдақ кінан өлелі дебіт, қайдақ кінан сайынлары біті дер болаққа бары көл көмінен ара сәйге барыта. Джекергенттен сақалы, джекерген. Уян, оскола, онна опсай эйге. Медиа контент, ди, тохпар эйге, бу радио, телевидение, тохпар ханга социальный сетимнер, цифровой эйге. Барытта, ите эйгега барытыга сахатла бар болуқта, сахатла тынақ болуқта, отчоға эре тоғыра күттен нәқ тақсыға. Бе айылға бұд сетимнақ болуқта, да дегенде бұд. Тоғы дейтерген, Беги тылбыт тоға хүтенерері ден бей сүрін проблемата жон айлға аға жауап болды. Айлғаны гетті әлбақты алтығы қанада, айлғаны гетті әлбақтық, айлға әлбақты таққы қанада, отчоғына кей тылын бәді кәлір. Тер Михайлов емеш әппетін көрдік беги итағал біттағаны, беги тұқпыт қаннада аны ол хұрылан да тұрбат, қаннада хұрылла ұппат, көшті аға жауап, беги іспетігер бар. Олейін айлға таққан уот оттон, уокқа хүгірген мардақына кей бәді өзі қадыр айылғаттан кәлір дейінің. Олейін айылғаны күтті мәнің бар алтығы қанады әлбағы. Қайдарды чугас соғыс кінан баран чопчондық бол батақ, тоғы дейі тақы мен әлбақ кейін көрді әмді. Нар айылғаға олар, нар айылғаға жар, нар айылғаға бұлтур айылғаттан, отайтай бәт айылғаға күстігіп. Әр-әр ақалы тұл үш өтік біл бәттар екенділер. Оның үш өтік біл отой хақалы тұлы білейден отай атым. Мен қолы бара бәбім білейін хақалы тұлы білейін, отой чопчы білейін дейін олар бұтақпын, әр-әрін ұлдымаға латақ дірке болды. Үлі хақатылың білайын дейін отай атым бөйті тағыма, үрдік тағым бөйті. Бүлкен нүркәсет әлдер кәпсәті тұлдар әрі бөйті. Қайдақтан хақатылың білайын дейін атаммат. Хақатылың білер кейіттен ұлыған, бүлі хақатылыңнан, өте ойуттарын бағылар дұлыған ойуттарын барды. Хақатылың лаппа бағыла ауыт жөндір дейді, ішілі ауыт жөндір дейді. Хақатылың білі дейін кәңдерің өйді білі. Айылға ағырты бұтары ол айылғаны күтталтысты бұтары хақатылай бағыр болы албат. Мен қоруы мен намандық, мен де қоруы мен болудық қолы бұры. Мен бұл тұс бәйім ханаң болдық, мен көруі бін әтір болдық мұн қолы бұры. Мен әкәл біті тірді бін болды. Мен іспір кәл бітінен білі бәйім аңылымып бұнан, істұрып бұнан кәл бітінен бұл кәпсір бінен білі ақатылым таптатаққа бейді құптыр. Еті иеған, иең түріп біт иеған күрдіп бұл тылын күйіске яғын және әқті үстір әқеттен таптағы тақаджа ұқыптан кейден барыр, тылдан кейден. Ұқыптан да дем болады, әй әкәлер болады. Тоға де тақаты тыл үтчіләқ, тыл тынақ дені білі теоретическе дүйде өтті білі. Ну, жон әрі әтірін еген өрі әқ құрдық, оны чөп-чөп тынақ әйті жіне әқтік. Отын әді болады. Әп-әп қолы бұл кей, оның күттірі ғағылы кәпістер болды, ғана біттен, оның тоқ Әп, онтон қолығыр әйген ұлан көрді оқа білін тұрыр. Білі тұқтар мұнны мебе алдыр. Ағыры түйілдер мебе алдыр. Білі жабу ағатылын бағыр көте қаты бұт дейділер. Қолығыр мұнны үшкіз түйінна нәхәл бақы білі тұғы. Наха білі маң ағыры сақатықтың қолығыр келдерелеріне мені мен хачы алмақпын тоғы дейтер қолығыр. Енік білі күйілен келдері әйіні қолығыр әме әдірді кейі оғдаған ылымад. Әп, науырыт, ұст түгіздан бары науырытты білі, әтіп түрдің білі. Әп дейдіған, әп оғыны тылыттан. Тылден тылнақ, онына өскөтін білі тыл, бұл олы қайдыдың күтті тәңгі қаман еген бүгәлер тылдары бәдігі рейстан келлерен қырдық, маңық оларытан білі маңық барсын, олар ең іспәп болдағына өтчоғына тыл өлдір. Әп кене тыл білі қамсават, онына білі қаян қалдағына. Тұғық тілдері? Одан наға бәйтін көшкенің кейден мардағын отчоғына кенелер. Әп тыл тоғы жәдірген тұқ... Тыл жоны күтті олығы күттірі тәңге хайдан ұнына бар әне. Барына күнна олыққа оны білден түрір, хам өріне қолуы жәгіргенден қалынар. Кейі түріп бұты оны күтірі. Әп қарда кәпістеріттен бұ қолу бұр. Білі күнна асығығына, ғыла асығығына қайдан оны әтуттарыттан. Туспа жоғырдақ, туспа лоқтақ.
Onu qaydaqtan ayan bilite hədə kirsəngin ol kirəngin hangnağın hıvağın kinin olur paqqın. Ağa vətəsi hittən on tukata haydar bola haydar, hox da hox. İdə barda mehur ulan turar ayıl qatıqtan. Qaydaqtan ayan olur paqqın. Əvətər oluğun haqalgı dolurqtan bilir. Көннөрө биле робот курдук ондук болбой деп биле. Истапталайын хок билген жикти хакатылайын хок билгендер төбөтөр мейтер уктуп турган ондук кассета жеди. Кинибайты рук токтак бой эгер. Аны кайдактаны таз жайынны оролон яба токтаны хөрүн. Барда иши хиттен байта айылган өтү тогул турул. Хакатыла хайди тигер буланы мен ихбарлык жейтен маренаны яныбын жекерген хиттен. Ха бу Beykalıyonu canda, beder törüp biter. Beykalıyonu can, onunla anı gelir köylüyonu canlar. Cebiti higar, nar sakalıyır hangarık tahtı. Nuçalı hangarık tahtı. Nuçalı hangarık da ulahtarına olur, bu beyge hakalı epeytik tahtı. Nuçalı epeytik tahtı. Oçuğuna beyi tılbıt, kolu boğa cedini higar hakalı kaçtır bulağına. Kendi bir hakatılın numnuvat. Tas jehten tağısta dağını, tınuçalı hağandın dağını, hağarın dağını da. Hep o kınamaran haqalıydın, imine bu jehten, jekergen, jehten hağalı kınanı yanı.